Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן עיין היי, סעיף א'. דא רעדט מען פון אזוי, זאגט די הייליגע די די סעיף איז בעצם איז ענדליך צו וואס מ'האט גערעדט די פריערדיגע סימן, די לעצטע פאר סעיפים, וואס דאס האט מען גערעדט פון א עוסק במצוות פטור מן המצוה, אז דו האלטסט טון און האלטסט אינמיטן טון איין מצוה, און לאמיר זאגן האסט אנגעטון האסט אנגעהויבן בהיתר, פריער האט מען גערעדט האסט אנגעטון א מצוה let's say פון א רבים, און ס'איז געווארן יעצט שחרית צו דאווענען, מען דארף יעצט דאווענען קריאת שמע אדער וכו', שטייט דארט אז מען דארף נישט אויפהערן, און אויב ס'איז א גרויסע טירחה צו stop ן, איז די דין איז אז דארפסט נישט stop ן, דו דארפסט קענסט ענדיגן דיין מצוה. Right? So, let's say איינער איז זייער זייער busy, וואלט געווען א היתר צו אפילו נישט צו דאווענען, אויב ס'איז זייער וויכטיג, און זיכער אז ס'איז וויכטיג פאר יעצט, דעמאלטס for sure אזוי. און דאס איז מער ווייניגער וואס מ'האט געלערנט. בעצם, מ'קען דן זיין א שאלה, וואס איז אויב א מענטש, וואס אויב א מענטש האט געטון, און מ'גייט שוין זען דא אפשר וועגן דעם, וואס איז אויב א מענטש מאכט א מצוה וואס ער איז פטור? דאס הייסט לאמיר זאגן אז ער האט עוסק געווען יעצט אין הצלת ממון אזוי עס איז געווען אדער צרכי רבים, ער העלפט די עולם יעצט, ער האט זיך מחמיר געווען אויף זיך און ער האט געדאווענט, right? ער געבט זיך א שטעל אפ, ער איז פרומע, אזוי ווי קען זיין, איך מיין אסאך וואלטן עס אזוי געטון, ער שטעלט זיך אפ און ער נעמט זיך דאווענען, זאגט קריאת שמע און ער דאווענט, נאכדעם גייט ער צוריק צו זיין עבודת השם, וואס איז געשען איז, אז אנשטאטס נעמען פיר שעה וואס ער האט געמיינט ס'דארף געשען, און that's how normal, זעט זיך אויס זיין תפילות האט געהאלפן, און ס'האט אים גענומען נאך ביז פופצן מינוט, הערסטו? ער ענדיגט דאווענען, פופצן מינוט, פששט, און ער ענדיגט. Right? יעצט האלט ער אבער נאך סוף פאר סוף זמן תפילה און פאר סוף זמן קריאת שמע. זוך ער האט יוצא געווען אדער נישט? וואלט געקענט טענה'ן אז אפשר האט ער נישט יוצא געווען. פארוואס? ווייל נישט געווען מחיוב. עוסק במצוות ביסטו פטור. אפשר ביסטו פטור אינגאנצן, דארפסט ניטאמאל מאכן די מצוה, דארפסט, האסט נישט יוצא געווען ווייל דו דארפסט נישט מאכן. ממילא דארפסטו יעצט איבערדאווענען אפשר, right? So, ס'דא אסאך וואס רעדן פון דעם פריער. משנה ברורה נעמט אן אז אז ביסט יוצא, נאר האט א ספק אויב דו מעגסט מאכן א ברכה. אז אויב איינער וועט זיך מחמיר זיין, און ער נעמט זיך דאווענען ווען ער איז עכט פטור, ווען ער האט whatever די היתר איז, און ער האט זיכער די היתר, און ער גייט זיך מחמיר זיין, איז די שאלה צו ער מעג מאכן א ברכה אדער נישט. און בעצם וואלט מען געקענט זיין, וואלט מען געקענט זאגן אז ס'איז תלוי א מחלוקת די מחבר מיט די רמ"א אויף אלע פרויען, אלע פרויען וואס זענען פטור צו זאגן צו טון מצוות, מצוות עשה שהזמן גרמא איז נישט זענען פטור, דא א מחלוקת צו זי מאכט א ברכה, מחבר זאגט אז נישט, די רמ"א זאגט אז יא. איז לויט די רמ"א לכאורה וואס מ'קען זאגן וציווני אפילו אז זי איז זיכער פטור, יא, איז און אזוי נעמען אונז אן אשכנזים, איז לכאורה וואלט מען געקענט זאגן אז א מענטש וואס דאווענט, אפילו ווען ער איז עכט פטור זאל ער זיין מחיוב, ווייל ער האט, ווייל ער קען זיך אריינברענגען א חיוב. אבער די משנה ברורה איז זיך יא מסתפק, right? און ער גלייכט עס נישט צו, און וואס קען זיין די סברא? די סברא קען זיין אז דא א נפקא מינה, א מענטש וואס האט נישט קיין חיוב, למשל א פרוי, א פרוי וואס האט נישט קיין חיוב און זי איז זיך מחייב, זי ברענגט זיך אריין אין די חיוב, האלט די רמ"א, דעמאלטס קען מען זאגן וציווני, איינער ברענגט זיך אריין אין די חיוב. אבער איינער וואס בעצם איז א בר חיובא, די תורה האט אים מחייב געווען, די תורה האט אים דא אוועק גע push ט, דו קענסט נישט, נישט נאר די תורה האט אים קיינמאל נישט געגעבן די חיוב, אז ס'גייט אריין אין א מצות עשה שהזמן גרמא, די תורה האט געזאגט דו קענסט נישט יעצט, דו דארפסט נישט, פארוואס? ווייל דו ביסט יעצט א עוסק במצוה, אזא איינער דא א סברה אפשר זאל ער נישט זיין, עס זאל זיין ערגער און ער זאל נישט קענען מאכן א ברכה. אזא סברה קען זיין, ס'איז אזוי ווי למשל א איינער וואס איז נישט קיין כהן, יא? דו קענסט זאגן א בוחר בעמו ישראל באהבה און זיך נעמען בענטשן? ניין, דו ביסט נישט קיין כהן. פארוואס? דער אייבערשטער האט געזאגט כהן יא, און דיך נישט. נישט נאר דו, איך האב דיך נישט מחייב געווען, דו קענסט עס נישט טון. איז ממילא אזא איינער קענסט נישט מאכן די ברכה און דו קענסט נישט בענטשן. עס קען זיין יעדע מצוה איז בעצם אזוי, אפשר דאס איז די ספק פון די שער הציון, ס'איז א שער, די שער הציון וואס האט די ספק צו מען מאכן א ברכה איז אין תע"ה סעיף קטן ל"ט. שוין, וואס אינטערעסאנט איז אז כ'האב געזען צוברענגען אז ס'דא א מאירי, די מאירי האלט אז מ'קען יא מאכן א ברכה, דאס הייסט יעדעס מאל, די די ספק וואס די שער הציון האט, איז דא א מאירי, די מאירי זאגט בפירוש אז מ'קען יא מאכן א ברכה, און די חידוש איז אז די מאירי האלט לגבי ברכות פון נשים. האלט די מאירי אז א פרוי, אזוי ווי די מחבר, אז א פרוי טאר נישט מאכן א ברכה. זעט מען אז ער האט געהאלטן לכאורה פארקערט. וואס האט ער געהאלטן? ער האט געהאלטן אז אויב ביסט קיינמאל נישט מחיוב געווארן, איז דאך דו ווילסט דיך אריינברענגען אין די חיוב אזוי ווי פרויען, קענסטו קיינמאל נישט מאכן א ברכה, אזוי ווי די מחבר. אבער אויב בעצם דו ביסט א מחיוב בר חיובא, נאר דו האסט עס געווארן כאילו געפטר'ט ווייל דו ביסט עוסק במצוה, אז דו וועסט דיך יא מחייב זיין, אז דו וועסט דיך יא אנשטרענגען צו טון די מצוה, וועסטו יא קענען מאכן די ברכה. שוין. okay, לאמיר גיין ווייטער. צו סאך לומדות דא. but יא, ס'שטימט מער ווייניגער? okay. בעצם, בעצם די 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 וועג וויאזוי מ'קען דאס פארשטיין, if somebody wants to do it in a לומדישע way, איז איז די פשט וואס איז די היתר פון יעדעס מאל עוסק במצוה פטור א מצוה? ס'איז אזוי ווי דו ביסט א אונס, ממילא האב איך דיך אינגאנצן געפטר'ט, כ'האב דיר מפקיר געווען פון די מצוה אינגאנצן, אדער ניין, ס'איז נאר די דחייה במצוה, כ'האב דיך אפגעפושט די מצוה, אבער די second דו קענסט עס טון וואלסטו עס געדארפט טון, ממילא ליגט אויף דיך נאך אלץ די חיוב, ממילא דארפסטו טון די מצוה, און ווען דו טוסט עס ביסטו יוצא המצוה. שוין, לאמיר ליינען די מחבר. זאגט די הייליגע מחבר, אבל והעוסקים במת פטורין מקריאת שמע ובו ז' סעיפים. מי שמת לו מת שהוא חייב להתאבל עליו. ס'איז ליידער אוועק לאמיר זאגן זיין ברודער. אפילו אינו מוטל עליו לקוברו, ווי דאכט זיך דאס איז א רבינו תם, דער רבינו תם רעדט אז א שוועסטער איז אוועק. א וואס איז אויב זיין שוועסטער איז אים אוועק און זי האט א מאן, די מאן האט קעיר נעמען פון איר. פטור מקריאת שמע ותפילה, ואפילו אם רוצה להחמיר על עצמו ולקרוא אינו רשאי, אפילו וויל זיך מחמיר זיין אויף זיך און ליינען קריאת שמע, זאל ער נישט און ער טאר נישט ליינען קריאת שמע, פארוואס? וויבאלד איך וויל עס זיכער מאכן אז ס'געשענט און מען נעמט קעיר פון אים, האט א חיוב קעיר צו נעמען, ואם יש לו מי שישתדל בשבילו בצורך הקבורה, אויב ס'איז דא איינער וואס נעמט קעיר און ער איז ער משתדל, און מען גייט זעהן אז עס איז דא א באוויסטע חברה קדישא און זיי נעמען אייביג קעיר פון די קבורה, ס'איז נישט דו דארפסט פיקן אדער אזא זאך, ס'איז דא אייביג די זעלבע חברה קדישא און ווען דו געסט עס איבער, און פארשטייט זיך ווען דו צאלסט די bill, אלעס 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 איז מסודר, און דו דארפסט איגנארן די גאנצע זאך, דעמאלס וועסטו יא זיין מחיוב, און דעמאלס האסטו שוין נישט די אלע דינים פון א אונן, ורצה להחמיר עצמו ולקרוא אין מוחין בידו. דאס הייסט אויב דו האסט איינער וואס טוט עס פאר דיך, דעמאלס אין מוחין בידו. pause.